Oke, untuk pertama kali kita bisa melihat terlebih dahulu bentukan dari perjamuan kudus yang akan diterima pada perjamuan kudus nanti. Bisa terlihat bahwa bagian atas terdapat rotinya dan bagian bawah terdapat anggurnya. Dari anggur dan roti tersebut dibagi oleh dua lapisan, yaitu lapisan yang plastik yang bisa dilihat di sini, dan juga ada lapisan yang berwarna silver di bagian bawahnya. Pertama, untuk membuka rotinya, tangan jempol mungkin lebih baik menahan di bagian panah ini. Terus tangan yang satu lagi membuka, perlahan-lahan membuka lapisan yang pertama, yaitu lapisan yang plastik bening. Seperti ini. Setelah terbuka sedikit, mungkin lebih baik tangan yang kiri untuk menahan yang silver agar anggur tidak tumpah-tumpah. Setelah terbuka lapisan yang pertama, bisa diambil rotinya dan dikonsumsi terlebih dahulu. Setelah roti telah dimakan, mulai ke bagian lapisan yang silver. Yang lebih mudahnya yaitu gunakan lapisan yang kiri, mungkin lebih baik untuk merobek. Oke, seperti ini. Setelah itu tinggal ditarik perlahan-lahan.
Shalom, horas madihita salutna. Damang dohot dainang masuk mahita di acara parpunguan bodari parningotan di hari hatu tubuni Tuhata Yesus Kristus. Jongjong mahita salutna asa masuk prosesi ibadah. Huriani Tuhatan nahu haolongi hami. Diopat minggu nasalpu nungata bulus minggu adven. Ima pangaradion managam haroroni Kristus padua halihon. Dohot mamestahon ari hatutubu nisi paluai. Nuaing sahat mahita tu parpunguan bodari. Parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus. Jong dohami dison parhaladun ni huriata. Pasahaton tabe tuhamu di bagasan las niroha. Selamat ari natal madihamu saluhuna. Damen itu hataima manggo hirohamuna. Selamat hari Natal manang dihamu. Di pesta parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus bornginon. Dia rahod duhita mangidihon Jehovah. Edihonota matutu Jehovah sialah haluaun nabi nahenai tuhita. Songon parangan parbenua gijang, dohot akaparmahan di ladang Efrata, marede pasanga putuhani sialah hatutubu ni Yesus si paluai. Di boronginope, gir-gir matodita mamuji Tuhan Yesus si paluai. Ati pegudang tadu piak kahamaulon, lumibangotak ni pandemi COVID-10 sia. Marede tari parmahita puji Jehovah. Ai disuruh do anakna gabe hanguluatta marin di mahita. Mengaju pamusai ari pestai. Hatu tubuh ni Tuhata Yesusi. Tua do ibana siang surgoi me batu hitam. Asana pon di debata. Dame madi jolma. Lasi rohani debata. Hajol maon musen.
dagdanak na disi natin nongos ni para siyohay debata amay hasang na po ni debata yame dame madijoma pas ni rohani debata hajoma Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni Tod di parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Nunga tubu di hita sada poso-poso, dilehon tu hita sada anak, pape tu abarana dosukot harajaon, jalabahenon na guarna, si partahi halongangan, ulu balang di debata ama saleleng-leleng na raja ni hadameon. Edehon hamuma edenai baru di Jahoba, edehon ma Jahoba ale sadok tanoon. Pajojor hamuma di tonga-tongani akan si pelebegu hamuliaonai. Di tonga-tongani saluhut bangso halongangan akan nabinahenai. Marsomba mahamu tu Jahoba marpahean na marhaduhoan, akahitir mahamu marado ponibana ale sadok isi ni tanoon. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Mandok molya te dohami tuho alani godang ni asini roham dehami. Ay di basa-basahon hodo anakmu nasasadai tuhami na di pardangolanon. Asa malua hami marihiti-hiti bana sian dosa dohot sian hamatean saliling nileling na. Hupangi dohami tuho, say sondangi marohan nami na holomi, marihiti-hiti to di parbadiai. Akup nii, say parohay mahami, asa huboto hami madok maliate tuho, asa tarapul situ tu rohan nami dihagogotan, dohot dihapujungan. Pahot mahaporseon nami tuho, atik pe huadopi hami dope, pangotak ni sorimago COVID-10 sia. Gohi marohan nami, dohot las ni roha, sialah hatutu bumi, asa martua hami, alaradeho gabe jolma humokop hami. Tangihon ma tangyang nami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundul mahamu. Marende mahita sian buku ende nomor 56 ayat 4. Patik di debata di acara parpunguan Bodarion, ima natar surat
di sada Yohanes tolu ayat 20. Odo patikna naeng porsea hita digowarni anakna Yesus Kristus huhut masih haholongan songon naong tinonahonai tu hita rap mangidogogo mahita tu debata ali Tuhan debata saya pargugoi mahami mangulahon na patik. Mariende mahita sian buku ende nomor 50 ayat 2. Hurian itu hatta dimulanai macai denggando saluhut na tinopa ni debata ay say tarbege do hata namadok dungi nunga denggan di ida debata jaladung di topa debata pecol mai tuporlak eden do di paojak ingananna dang di harangan manang tombak longo-longo. Porlak eden ima inganan di jolma pauli-uli parsaoran dohot mangoloi debata. Porlak eden do gobaran di ngolu na denggan jalamaratur hobar tulomoni rohan di debata. Alai dang manahan jolmai mangoloi patik ni debata gabe madabuma tu dosa. Dos si Adam do si Hawa do hita jolma najujutan mamindit jala maulahon napasonang rohata sadiri dan marojahat tuhatani debata. Masa parhusoran na balga di ngolu nin jolma sega parsoran na dohot debata. Molo di mulana boy nasida mardalani di Eden jala makatai dohot debata songon namarelale nuaing disi dibeke seorang di debata martabu nima nasida. Parsaoran dohot do manjolma pe segama tubuh malateni roha pangiburuon kosong sahatu namamunu. Di tonga ni hamajuan ni ilmu pengetahuan dohot teknologi nalam doras jod do tabege barita nababayan roha busi saon lapisan ozon nalamar nipis laut dohot tau nong marlaok harangan nong sega songoni nang pemanasan global kicang ni roha dohot hamokuson ni jolma mabain mapitung mata ni rohana mangaradoti haulion ni natinopa ni Tuhani. Pakorhon ni dosai tubuh mabiar dan nukma holan makarikoton dirina sadiri. Tabataon lam rarat dodosai nang pakorhonna manegai akapar ngoluon ni jolma lam ngali maholong ni roha lapandao majolma sian debata. Nuaing di bagasan utuk ni roha, Roma hita tuado pani debata, mangido asamar mangulahi roha ni debata midahita, ala ni ragam ni dosa na taulahon di ngoluta.
sorho mardosa manurut omong tunang dadati saya tolakan dopaton Tuhanu argodoi manesa pamalun sude dosami. Ale Tuhan debata para si rohan la sumurung. Diborngin natalon ro dohami tujolom manopoti dosa nami akan nahubaik kami marhite hata nang pambayanan nami. Ale Tuhan asih maroham midasadok bangsonami. Dang tarbahen hami dope sikop mangendehon ho di ngolu nami marhite hata nang pambahenan nami. Ay sipata do hata nang barangen nami gabe si icahan jalan mabayan marlea goarmu. Hurang dope nang riani rohan nami. Pasabam rohani parohan na bojok, pahehe akan nani rupa, mangapuli akan na marsak, marasini roha tu akan na pogos dohot na dangol. Ale Tuhan, gohi marohanami dohot tondim, asa markugo hami mangulahon lomo ni roham. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songonondo ni na Tuhan Jehovah. Tuksura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenokku songon itak. Nakpe rara songon abit hasubba. Gabi songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Undul mahamu. Marende mahita sian buku Eden nomor 605 ayat 3. Hatani debata na gabe epistel di Bodarion, ima na tarsurat di barita nauli na sinurat ni si Mateus bitdu parjolo, mamukasian ayat 10 sahatu ayat 20. Tajahama marsikat soreng. Ianggo hatu tubuh ni Yesus Kristus songonondo. Uju oroan ni si Josepi dope inana si Mariai gabe-gabean do ibana siato di parbadia andorang so masih padonohan dope nasida. Allah parrohana bonar si Joseph, nama ngoro si Maria, dan adong rohana paurakon nasida, gabe ditahi rohana nama naik silakonon soni. Alay dinasongoni do petahini rohana,
di dama dinipina suruh-suruan di Tuhani nama dok tu ibana. O Joseph anak ni si Daud, unang alang roham mangalap si Maria gabedonganmu saripe muse. Aina sian tot di parbadia do naneng tubuh di ibana. Tumubuhon anak ma ibana, Yesus do guarna bahenon. Ai paluaon na do bangsona sian aka dosana sidabe. Masa pesudenai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite sian panurirangna nama dok. Ida hamuma, gabe-gabe do namar bajui, tubuhan anak ma ibana, jala baheno do guarna Immanuel, lapatana dongata ma debata. Ima sahatna martua do aka nato mangihot hatani bata jalano pepsa. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 48 ayat sada. Maka molea tehon hatu tubuh ni si paluai. Hatu tubuh ni Yesus dada di tonga ni parngoluan nasi kop so ada hurang manangaha. Alai di barani pinahan do ala so adong inganan parmianan di si Joseph dot Maria ujui. Yesus tubuh di barani pinahan. Ima tada ni narade Yesus makilala parngoluon ni jolma na tinggal dia ka udung-udung na met-met manang bale-bale na ruet-ruet songoni nang akan natar duru manang dipaduru sian tonga ni masyarakat. Mau lihat tema ale Tuhan Yesus, ala radiho makoko kami jolma na di pardangolan. Tuaka parmahan di ladang do parjolo hasahatan di barita hatu tubuh ni si paluai. Pulus do rohana sida bajalo baritai. Jala dos rohana sida masih padohan asarap borhat do Bethlehem. Gabe jepak sama si Maria, si Joseph dohot poso-posoi. Aka parhabistara siap purba be doho doro marsoba tu Yesus. Songonatar surati didok nasida do. Nunga huida hami bitangna narodo hami naing marsoba tu ibana. Sere hamijon dohot akan na angur di pasahat nasida parsombawan nasida tu Yesus tatubui. Nang hitape dohot mahita makamaliatehon hatu tubuh ni si paluai narade makilala na masa tu dirita di tonga di pandemi COVID-10 sia. Dohot mangasihi hita. Jongjong mahita makamaliatehon holong di rohanai uhut manggalahi lilin gabetada asatung takas sondang nai manondangi ngolutta.
Au mahamu. Taulahi sanaya sada. Sonang ni ornginai ojuro Jesus sonang mo doha sude olandu anadu olope Jesus Tuhatai dengan di orang inai tu parmahani Betlehemi di Papua di Surgoi Jesus Tuhatai godang ni tuarisi ginaro Jesus tumalu apardo samuse sian hamagoan nasude Jesus Tuhatai Tahatidakon maha porsiawatai songona hinatidakon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita padok. Au porsia
di debata Jehovah. Ido ama parguguna satu dosan na tumo palangit dohotano. Au horsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai. Ima na tidumon di si Maria nagabi-gabian siato di perbadia aturang sabuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di pangmunan di silatus na mate tarbajar do ibana di hau pinar silang na tuat tu benuturu ruitang na mulak mangolu diari patuluhon na manaik tu surko laon Rusia menibata Jehovah amanai parkogo na satu dosandi disi maibana pai mamula kesugo tu tanoon manghumi halak na mangolu dot na mate au porsia dito di parbadia jala adong sadahuria na badia huria hato panela Kristen akan na badia doho tiasisani dosa doho diatain nyamandok mulak mangulu sugut daging di halak na mate dohot di ngakulunglan nasura sudah amin hundul mahamu boa-boa dihita naparjolo sadarion Jumat 24 Desember 2020 sada patu paon di huriata do parpunguan parningotan hari hatu tubuh di Tuhan ta Yesus ima pukul 10 tolu wib pukul 10.05 wib dohot pukul 10 sia wib na marhata Indonesia jela pukul 10 pitu wib marhata Batak dong sidung jamita pasahat belean tu jolo dohita bayan tu pakta tu STT sekolah patita HKBP alai tapatupama di Hudula Tabe. Napa dua hot di hari Sabtu tanggal 25 Desember 2020 sada ima pesta parjolo parningotan di hatu tubuh di Tuhata Yesus. Di hari patu paotta do parpunguan songon nasoma ima di hata Batak pukul walwib dohot di hata Indonesia pagi pukul 10 tolu wib pukul 10 tolu wib dohot pukul 10 onom wib jaladung sidung jamita pasat pelean tu jolo nilanggatan dohita bayan tu pakta tu pakobasion ni diakonia sosial HKBP manang Charitas Emergency jala tapatupa mai di Hudula Tabe laos diuduti tu na marulaon nabadia. Napatuluhon di hari Minggu 26 Desember 2020 sada ima pesta paduahon parningotan di hatu tubuh ni Tuata Yesus. Patupaon ni huriata do pesta Natal paduahon ima parmingguan bahasa Batak pukul waluwib dohot parmingguan bahasa Indonesia pukul 10 tolu wib jala diuduti marulaon nabadia. Pesta Natal bersama keluarga besar HKBP Kebayoran Baru Bermasmur ima pukul 10 onom wib. Dung sidung jamita pasahat pilihan tu jolo dohita ima tu pakta tu ulaon radio pona pasogit jala tapatupama di Hudula Tabe. Napaupaton reservasi parmingguan. Reservasi ibadah Natal di Ganu Parmingguan HKBP nungabe ditutup. Turuas naso reservasi boy mandohoti parmingguan marhiti live streaming sian Mazmur TV. Songoni masahat ni boa-boa di Bodarion taingot bema manangyok koni tujulan itu hatta. Maeng tapi gema feature choir sian sektor godung. Oh
Marene mahita sian buku ene nomor 610 huhut tapasahat pa peleata. Tare aku. Damai ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima namangaramoti ate-ate dohot pikiramu nabi.
di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Selamat Natal madihita saludna. Huriani Tuhan tanahi naholongan. Tajalo mahatan di bata mangguhi las irohata di pesta Natal di Boronginon. Sian pesalmen 147 ayat sada sahat tu ayat 10 sada hujahama dihita songonon. Haleluya. Ai denggaddo edde honotton de batatta. Ai hasudungan do ibana tama puji-pujion. Jehovah do na pauli Jerusalem. Ibana na papunguhon halang Israel akan nama pari. Ibana pasabam akaparroha bojok. Jala dililiti akka bugang nasidai. Ibana bilang toroknya kabitang. Di jodo guar nasida sudena. Tibbul do tuhatai jala pergogo situtu. Dak kabilangan parbinotuan nai. Jehovah paheheho nakkanani rupa dipatukki tu tano yang gua kaparjahati mari ditari parmahamu puji Jehovah marhite-hite hamau liateon paluhamu ma uning-uningan mamuji dewatatta ibana makukupi langiti marhite-hite ubun ibana paradihon udat tu tano on ibana patubur duhut diakka duluk ibana mangalehon tu pinahan gagaton nasida jalatuakka anak ni pidong sigak akana ngoak-ngoak dang lomoro hanamida hagugu on ni hoda dang lomoro hanamida hai ni bawa di halomohoro hani Jehovah do tahe akana makka biari ibana akana makka lunguton asini rohane puji ma Jehovah itak niat 10 sada akan nama kalunguton asini rohane ima sahatna hurian itu hatta nahina holongan di gerejaon di Jabuta manangi dia hitam dohoti perpunguan lasni rohon untuk kali kedua kita merayakan Natal dalam masa pandemi ini. Kita sangat memaklumi kalau sukacita kita tidak sesempurna sukacita perayaan Natal pada tahun-tahun yang lalu. Namun jika kita memaknai dengan sungguh-sungguh akan makna Natal, kelahiran Tuhan Yesus Kristus, kondisi apapun tidak akan menyurutkan atau mengurangi semangat kita dan sukacita kita merayakan kelahiran Tuhan Yesus Kristus. Di epistel kita begitu macetakas, justru berita kelahiran Tuhan Yesus diberitakan, disampaikan pada kondisi yang tidak gemerlap. Nasuguk ulup-ulup dohot las niroha, ala tubuh dihadang di pinahan, dipeakot di panggagatan. Sian sepasang orang tua yang sedang mengungsi. Bukankah kondisi itu amang inang adalah sebuah gambaran suatu suasana yang kurang menggembirakan. Terlebih musim molo lam takas tatangihon hatan di mata nagabi jamita di pesta Natalon yang memang sepertinya tidak ada sangkut pautnya dengan hari Natal. Tetapi memaknai firman Tuhan ini sungguh kita melihat bahwa apa yang dilakukan oleh pemazmur ini adalah juga dilakukan oleh para malaikat ketika Tuhan Yesus lahir. Dia rahon turpu jamita dohita marhite tema manang topik ni pesta Natalon edehoma Jehovah. Edehoma Jehovah, nyanyikanlah nyanyian bagi Allah, bernyanyilah bagi Allah adalah seruan seperti yang dilakukan oleh para malaikat surga. Tuakka parmahan di Efrata. Asa maridi nasida marasni roha ainung ngatu si palua di huta Bethlehem. Maka nyanyian senantiasa mewarnai semua ibadah, semua perkumpulan lumubi di halak Israel. Nyanyian bagi mereka itu adalah ungkapan pataridahon
Nadong di rohana sida lumobi maradopod di mata. Dan ini satu-satunya kegiatan yang kita lakukan di bumi dan nanti pun kita lakukan di sorga. Holam marid di dona taule portibion taula musai sorga disurgui. Anggo akan nasingi selesai di sudi. Dan mengobak kita di surga, dan mengajari, dan mengobati dan sebagainya. Tetapi satu hal yang kita lakukan di bumi, kita lakukan juga di sorga adalah bernyanyi. Alanido sai terus kita ditogihon bernyanyi bagi Tuhan. Karena sesungguhnya ketika kita bernyanyi di bumi ini, kita sedang bersama-sama dengan para malaikat di sorga, maredditong di dewata. Dan umat Israel mengungkapkan isi hatinya, kerinduannya, syukurnya kepada Tuhan dalam bentuk nyanyian. Alanido nang terbuang nasida tu Babylon, alat-alat musiknya dibawa. Ibuan nasida do uning-uninganna saat tu Babylon. Dan orang-orang Babel sungguh heran. Mereka juga justru bernyanyi ketika dalam pembuangan itu. Dan itu dianggap sebagai sebuah hiburan. Hiburan do dietong halak Babel edeni halak Israeli. Dan ini juga sering dipertanyakan orang, ada buhado halak Batakon, halak Kristenon. Ngamati petong maridi, berduka pun bernyanyi, marsi rohawi maridi. Dan ini dipertanyakan bagi orang yang tidak paham. HP anggu edde maceta kas dobolak pangatusion na dihita. Dan ini yang dilakukan oleh Israel. Ketika mereka di pembuangan pun alat-alat musiknya dibawa untuk bernyanyi bagi Tuhan. Tetapi orang Babel, para tentara yang mengawal mereka itu, yang mengangkut mereka itu, edeni halak Israeli dihitung doi sebagai hiburan. Dan ketika suatu saat mereka berputus asa, tikisah nasida ditopi ni baik Babylon, madili manasida disi dangadong bion, dangadong bigunana hita mariddi tafaso maon inna. Jadi digetukkan nasida makala lak musinai hasapi ogung dohak kanasing dihau apulu. Lasyanido terbigi sa de Natal. Mula tajaha di Psalm 127. Di sana juga tercetus sebuah lagu Natal kan, By the River of the Babylon, di topi ni ai Babylon, di topi ni ai Babylon, Psalm 127. Nah, mereka menggantungkan alat-alat musiknya di rating ni didakani hau apolu. Karena mereka hampir putus asa, sepertinya tidak ada lagi gunanya untuk bernyanyi. Itulah makanya para tentara itu, mari dijohamu, asuh bigi hami johamu, hiburlah kami, kata para tentara itu. Dan bagi para tentara itu, lagu-lagu yang dinyanyikan oleh Israel adalah lagu hiburan. Itu tidak mereka mengerti. Alanido amang doinang, kita harus memahami betul bahwa kita bernyanyi di tengah-tengah ibadah kita. Itu ngatongan ni huriana, laho upuji dewata. Dan topik Natal ini menyerukan kita, edehoma maredima di jauh, nyanyikanlah bagi Tuhan. Alanido benasedi itogiho kita mangdo inang ringgas marede, girgir marede, semangat marede, jiwailah lagu-lagu. Ay molo songon na hapir-hapir duede, songon na dulgi-dulgi tipingkolta har donang hapur siaon. Tetapi lagu-lagu mengiring kita untuk semakin dekat dengan Tuhan. Molo sai sian nasa rohata mangedehon nasa edeta. Kita bukan mewakili siapapun untuk bernyanyi. Dang nasongon nedok ni nama dok nadila parede inna kan, karena memang itu dinyanyikan bukan dari hatinya, bukan dari dirinya. Itu benaolo gawe songon nadila parede inna kan. Ay memang nedok netong bukan dari ungkapan hatinya. Jala terkadang lagu-lagu juga seperti itu diciptakan. Berek kamu ma begi hamu ma edeni amat tasidakka hutagalungon. Di dahodo bitangan humirdo-pirdo tung uli songonaka bitang natalom mai kan. Huputi pesada hubuat naubalgai asal mau loho diau kan kan. Akan nadila may bahari ban nabuk bitangi kan habang pesubui bana. Diduti muse
bereng madopak lautan, na margalubang tumbalga, huarsi pe, berkamu ma arsi konen na lauti, hubuak pedekena, hupilit no balga, asal mau loho diau, omatong nadila parende, buatonen na bitang, arsi konen na laut. Tetapi kita bernyanyi bukan seperti itu. Betul-betul dari ungkapan hati kita sebagai rasa atau komunikasi kita dengan Tuhan, kita ungkapkan dengan lagu. Adong dope nongiri edeni sedonangon dian pc sedonangon neberon. Ambillah pisau, belah dadaku, lihat di jantungku ada namamu. Inna kan? Abi temulu ngai bula biar dorane mati nama dah hasian nai. Alaima idokon wahama pariddi nadila pariddi kan lo ni. Ale sonari songon dia hitam mariddi itu Tuhan ketika topik Natal ini menyerukan Edehom Jehovah. Yang kita nyanyikan adalah Jehovah. Lihatlah para malaikat bernyanyi di surga menyambut kelahiran sang raja yang lahir di bumi. Jelas tu songonima hitan yang diarahon amang inang Edehom Jehovah. Nyanyilah bagi Tuhan. Dan apa yang dijelaskan oleh pemazmur ini sepertinya memang kita harus bernyanyi untuk Tuhan. Ai manangahan api natorang nadison, sesungguhnya itu adalah dalam rangka karya Allah yang diawali dari penciptaannya, pemeliharaannya, dan penyelamatannya atas semua ciptaannya. Berekamuma buase kunet dihonot ta Jehovah. Ayat 2. Ai Jehovah do Pauli Jerusalem. Jadi kalau umat Israel menggambarkan Yerusalem itu adalah sabulun itodina, sekarang Tuhan sudah menyediakan Jerusalem baru bagi kita. Dan itu tersedia hanya karena kelahiran Tuhan Yesus Kristus. Hatutubun itu hatta Yesus memungkinkan bagi kita tersedianya Jerusalem yang baru. Jerusalem na barui radedi hita ala nong tubuh tu hatta Yesus. Jala papungonna sudiak kana mapar di mana-mana orang percaya berada. Nanti pada saatnya akan dikumpulkan kepada Yerusalem yang baru. Bukankah kita pantas bernyanyi karena Tuhan sudah menyediakan tempat akhir dari jiwa kita, roh kita, dan maparapar behita haduan dung salpu siap purtibion, tetapi Tuhan sudah menyediakannya. Na paduahon wasik kemarin dihita ibana pasabam akka parroha na bujuk jala diliditi akka buang nasidei. Dia menyediakan pemulihan bagi kita, kesembuhan bagi kita, dan penghiburan bagi orang-orang yang berduka, serta kesembuhan bagi orang-orang yang terluka. Bukankah dunia sedang melukai kita sekarang? Bukankah dunia sedang terluka sekarang? Akamang do inang alanya kana masaon sudah mabugang ngolutta, mabugang ekonomita, mabugang karejota, semua terluka. Tapi hari ini kita sungguh dihiburkan oleh firman Tuhan, bernyanyi bagi Tuhan, sebab Tuhan itu adalah Allah yang menghibur orang yang berduka, yang menyembuhkan orang yang terluka, dan Dia menghitung bintang-bintang. Akabitangi hidup ada dong danak bintang kecil di langit yang biru inak kana pistar kurang pas doon ala sasitong na bitangi dang met belga-belga dui iban na daudu gabi geleng kan itu. Tetapi Mazmur ini sungguh menunjukkan bahwa Tuhan menghitungnya sebesar atau sekecil apapun itu. Dihitung di mata. Siapa yang mampu menghitung bintang sebanyak itu? Allah di patuduhon itu kekuasaan Allah. Allah ni emang do idang mo lebih tangbui dibilangi di mata. Lam nerohat Toma dan Lukas menggambarkan itu. Digambar hode si Lukas ai berek kamu mapidong na martonga-tonga lain iti. Disarihon di mata, dipermudu di mata, lam hitama so dipermudu di mata, so disarihon di mata, setebi akan oti obuk na, ay gari obuk na diulumunay dibilangi di mata,
Inna dilukasi. Jadi rambut kita pun dihitung Tuhan. Piga tubuh sadari, piga mapupu sadari, piga gugur sadari kan. Tuhan bukan kurang kerjaan, tapi itu menunjukkan betapa Dia peduli dengan kita. Kepeduliannya dengan kita. Isi mahita ya memilangi ubuk ta. Otik manang gudang. Jangankan ubuk, miset tapi tak kita bilangi. Manang janggut kan tak kita bilangi. Atau takujeng, mulai son atau kumis jenggot, mulai soni. Sedikitnya itu. Tapi kita tak pernah hitung. Tuhan tahu. Mangna sedia sadari mapupu tai dan Lukas menggambarkan betapa Tuhan peduli dengan kita. Peduli dengan bintang-bintang. Peduli dengan orang-orang yang terluka akan nama bugang dohot aka na parohana bujok. Na mangihut. Tuhan pahehehon akan nani rupa. Jala dipatuk kitu tano yang gua kapar jahat. Hamu akamang do inang ketika sebelum Yesus lahir, Maria pernah menyanyikan ini. Di Dehosi Maria doon. Lukas sada ayat 47. Maria iya do todikku menjadi batasi pelua au. Ai ditatap do haite honni naposonaon. Perhatuan mau tutu. Dan itu nanti disambungnya bahwa dia sungguh dimuliakan oleh Allah. Ai dipaizur do akan sangat siak kabangsana. Alai dipabaki do akan met inna di ayat 52. Jadi sungguh Mazmur ini kemudian dinyanyikan oleh Maria dan dinyanyikan oleh para malaikat di surga. Nah mangihut mengapa Tuhan itu harus kita nyanyikan? Ibana makukupi langiti marhiteobun. Tuhan menutup langit dengan awan. Dan Tuhan menurunkan hujan bagi tanah supaya tumbuhlah rumput-rumput hijau. Rumput-rumput hijau si panganon niak kapahapahanan. Dakolani dohot do piak kapidong sigak akan nangwak-ngwak. Jadi burung gagak ini adalah burung yang sangat rakus. Namokusan pidong sigakon. Tetapi dalam peristiwa Elia justru burung gagak dipakai oleh Tuhan manarwijagal tu si Elia. Tuhan itu sungguh maha kuasa. Bahkan burung yang sangat rakus dengan daging Tuhan pakai untuk memelihara hambanya Elia manarwijagal tu si Elia. Itu artinya Tuhan memelihara mencukupkan semua kebutuhan ciptaannya. Aka duhut di paro udan, aka binatang di lehon si panganonna, jala anak nipidong siga nangwak-ngwak di pasare sahri nguluna. Dan seperti yang saya sampaikan tadi, bukankah kita lebih penting daripada itu? Bukankah kita lebih berharga daripada itu? Daw mangat do hita siani, daw marga do hita siani, akamang do inang, maka berkurangkah sukacita kita pada malam hari ini ketika Natal ini kita rayakan dalam keadaan bumi, dunia, bangsa kita seperti dalam keadaan sekarang. Mangedeho Jehovah membuat kita semakin bersukacita lam las rohata songod dia pe natahadopi ala totongdo Tuhani pasare sarihita. Jalana perpudi di gobarhodo di Psalmen 147 on. Tuhan tidak senang dengan idok nakin gogoni hoda. Hai ni bawa. Hai baharu tutu hai ni bawa neroha. Hai ni bawa di son manggobarhon gostong ni botohon. Yang mengandalkan kekuatan tenaga. Yang mengandalkan kekuasaan. Yang mengandalkan jabatan. Nah mengandalkan hagugoon ni portibion. Tuhan tidak senang dengan itu. Tetapi ia sangat senang dengan orang yang berharap kepadanya. Bagi orang yang menanti-nantikan dia. Ratapan 3 ayat 25. Parholong roh hadu Jehovah diaka namakka biar ibana. Mida toddini namakka lunguton ibana. Tuhan itu baik
bagi orang yang mencari Dia, bagi jiwa yang haus akan Dia. Tuhan itu baik. Dia tidak senang dengan kekuatan kuda. Dan lomorohana mida hai ni bawa yang menunjukkan nama nganggarho keguguan ni pamatang, nama nganggarhon haguguan ni pikiran, nama nganggarhon haguguan ni botohon na sendiri. Tuhan justru menantangnya seperti nyanyian Maria. Alaniak kamang doinang kita pantas bersuka cita, tamama hitam maridde marlasiroha di pesta Natalon, tedihum majahuba. Bawalah alat musikmu kemanapun pergi dengan nyanyian kehidupan yang baru, edenai baru. Unang masohot kita maridde. Dan ada orang seperti itu. Saat tu gereja mulai di perjulu, saat itu di perpuja kaya maridde bana. Saya holan nahohom. Memang budu nikmatin yan, saya patangi-tangi, mangunduh-huduh ibana. Itu nggak lumayan nih. Daripada di sisa satu gereja itu ribu kiado permen 10 tolu. Mulai di perjulu satu di naparpudi, hola mangocopi permenon. Tak sangat meredi. Akan najulu sangoni di hutatna kan. Aitor meredi ditukuri manukar pilihan kan. Itu horma gula-gula hex warna najulu. Nah saya itu copi mulai masuk tu gereja satu na mula mangocopi permen terus. Molo saya tapa somal-somal maridi portibion. Ingatlah kita terlatih bernyanyi di surga. Setunggal bilugam-lugam kita hadir di surgui. Tak tabutin di nanggu saya kan. Ayakkah harus yang pandok kalahon narohata. Memang kita tidak dilatih di bumi ini. Alanido pesta Natal ini mengajak kita dehom majahuba bernyanyi bagi Tuhan. Ringgas mahita maridi. Taguruhum makede. Molo-mol ede unang pitur taliwaton. Taguruhon. Asa taboto doh dengan maka Tuhan pun akan senang dengan lagu kita jika lagu itu dinyanyikan dengan sangat baik. Hurin itu hatta nahina holongan gok malas ni rohata di pesta Natalon. Tauduti musim pesta hossa di hari marsugut. Dohot ede puji-pujian nau marga nyanyian bagi Tuhan yang menghubungkan kita dengan Tuhan, menghubungkan jiwa kita dengan Tuhan. Nau padumuho kita dohot di mata. Maredde suruh-suruh di Banua Gijang. Maridde hite portibion, kita menyatu dengan sorga dan Tuhan bersama-sama dengan kita dan nyanyian itu menjadi kesukaan bagi Allah. Gabi halomon di mata, ikolomo marohan di mata mabigid ditay, alat dehon sian rohane baru, hapor siahon natugu dan pengharapan yang baru kita nyanyikan nyanyian bagi Tuhan. Dungi lomo marohan de rohani Tuhatta. Dia kaide nata pasahat las marohata di pesta Natalon marlupuluk matodita di pesta Natalon angga di hutanami hubigi dong lebih marbidda nuaing molo marbidda soina malas ni rohana julu di huta ala holan tikki pesta Natali di bui mangalang jagal kecuali molong terlubang horbo ba mangalang jagal mattong ala satong arga. Tapi pesta Natal itu sungguh sukacita ala rodu jagal siat duluk siat terus tonga-tonga dingolo macik butuh harotu gereja. Tapi hari ini dengan segala keadaan kita do sudia kana masa di bagasang ngulutta taidehom majahuba. Biarlah hidup kita menjadi nyanyian bagi Tuhan. Sudi karya, ucapan dan tingkah laku kita menjadi puji-pujian bagi Tuhan. Molo songoni sitong mahita marpesta Natal di Bornginon mangedehon Jahuba di bagasang ngulutta. Selamat hari Natal madihita martang yang mahita. Muliati ma Tuhan di hatam naung saur tuhami di pesta Natalon. Di johon hatam do tuhami asa dohot tami mangedehon Jahuba. Ainung nga di pauliho Jerusalem na baru di hami. Jala papungum memahami akan amar sirahi bongot tu si doho mahai marna puna hosa arta nauli na pinatu pami edehono nami maho ala dibaluti ho bugang nami dia puliho hami jala di paradiho na sanareko di hami asima roham ajari hami mangedehon hati bulon dohot hasangapumi hupuji hami ho ala sa di pasar jariho na sanareko di hami di paradeho udan tuak kasusuanan
Di paradiho si panganon tuah kapahapahanan jala nomar gasiani di pasikopo dan nariko dihami si panganon parabiton doho sudi nariko ti dihami tung sikop di paradiho hupuji hami ho ala lomuad roham diaka roha namar pengusadian namar pos ni roha tuho sia jolma na mangasahok bostong ni botohon. Sia jolma na mangasahon gugu ni huda. Sia jolma na mangasahon hai ni bawa. Hupuji hami ho. Ala dipati bulhodo aka hai tehon nami. Di sarihoko hagalion nami. Ubesu mabir di hami Tuhan mangadubi akan namasa. Ala rab dohot todo hami. Ajari hai mengedihok kasangapomu hati bulommu gogo dohot tuasomu alani nong radi horotu portibion marumak kojolma marhiti hatu tubum di huta Betlehem pasu-pasu mahami patupa mahami gabe edde puji-puji eddiho hatanami lakkanami rohanami pangalana ho nami gabe edde nami mai diho puji-pujian nami mai diho bahen hasangapon di warmi mau lihat madiho di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Sudah bang sudah. Mari dimahita los tapasa pilihat.
dehon ayat tolu jongjong mahita. Tatangi aku mapiliat. Ali di batama namin na diban magijang. Hodo haruan ni salhusi lehon-lehon na dinggad doho nasaw libasan na mauliutus. Hupasahat tami masan nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hukus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasya kami pilihanon. Pati bulok karajom di tonga-tongan ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na diban magijang, say pinarbadia magwarmo, sero maharajaw se saut malomo ni roham diban utongosongon na diban magijang, lehom matuhamis dari okang uluas siapari, se sama dosa nami songopanesan nami, di dosa indongan namardu satu hami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami siapa ngago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sodakot Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Sini. Di hamuamang inang napo sebulung dok sudi ruas ni hurion nama dohoti pesta natalon di botarion narotu garizion dohot nama dohotisa sianak kenang nama ragami siak kami nama kubasi pesta natal tadi boronginon hupasa taima tabi
Selama hari Natal nami saluhukna Tuhan muakamang do inang horas madihita saluhukna.